Özgüven kişinin kendini net ve rahat ifade edebilmesini, sosyalleşmesini, adaleti savunabilmesini, fikrini sunabilmesini ve kendine anlam katması gibi ifadeleri kapsayan bir kavramdır. Çocukluk yıllarından itibaren gelişmeye başlar. Düşük özgüven kadar yüksek özgüven gelişiminde de hatalı ebeveyn tutumları etkili olur. Düşük özgüven kadar yüksek özgüven de kişiye zarar verir. Peki sağlıklı ve doğru özgüven için ne yapılmalıdır? Üsküdar Üniversitesi NP İstanbul Hastanesi uzman klinik psikolog Solin Çekin, sağlıklı özgüven ve çocukların güvenli gelişimine ilişkin şu önemli uyarılarda bulundu. Özgüven gelişimi çocukluk yıllarından itibaren gerçekleşir. Günümüzde en önemli kavramlardan biri haline gelen özgüven, yaşam içerisinde dengede ilerlemediği takdirde bir takım sorunlara yol açabiliyor. Kişinin kendini net ve rahat ifade edebilmesini, sosyalleşmesini, adaleti savunabilmesini, fikrini sunabilmesini ve kendine anlam katması gibi ifadeleri kapsayan özgüven kavramının temelinde kişinin kendisine dair inançları yer alır. Özgüven duygusunun sağlıklı bir şekilde gelişmesi için dengeli bir bakış açısı önemlidir. Bireyin kendisine dair dengeli bir bakış açısının olması, sağlıklı özgüveni betimlerken düşük özgüven duygusunda da daha çok yetersizlik ve değersizlik duyguları ön planda oluyor. Yüksek özgüven duygusunda kişinin sadece olumlu yanları ve mükemmeliyetçilik duyguları merkezde olur. Elbette iki ucun herhangi birinde olmak kişiyi yaşamsal faaliyetlerinde bir takım zorlanmalara maruz bırakmaktadır. Özgüven eksikliğinin temeli ise çocukluk yıllarına dayanır. Özellikle çocukluk çağının 2 ila 6 yaş arasında ailesiyle iyi ilişki kuramayan, sevilmeyen, akran zorbalığı yaşayan, ebeveynleri tarafından yeterince onaylanmayan kişiler özgüven düşüklüğüne bağlı sorunlar yaşıyor. Eşi tarafından aldatılan bireylerin de zamanla özgüven düşüklüğüne bağlı sorunlar yaşadıkları görülüyor. Özgüven düşüklüğü yaşayanlar kendilerini sürekli yetersiz görüyor diyen uzman klinik psikolog Solin Çekin şöyle devam etti. Özgüven düşüklüğü sorunu yaşayan kişiler kendileriyle ilgili yaşadıkları değersizlik duygusu sebebiyle kendisiyle barışık olamaması, sosyal ve iş yaşamında fikirlerini beyan edememesi, kendini sürekli yetersiz görmesi, gündelik hayatında sorumluluk ve karar alamaması, ikna kabiliyetinin azalması, topluluk önünde konuşamaması ve sürekli kaygılı hissetmesi gibi durumlardan bahseder. Özgüven düşüklüğünün aksi olan yüksek özgüven duygusunun da bir takım zorluklar oluşturur. Günümüzün rekabetçi iş temposu ve aile fertlerinin mükemmel ebeveyn olma arzuları gibi sebeplerle birçok kişide aşırı özgüven oluşmaya başlayabilmektedir. Yanlış ebeveyn tutumlarına dikkat çeken psikolog Solin Çekin şunları kaydetti. Kişi çocukluk döneminde sürekli ailesi tarafından en mükemmel sensin, senden daha iyisi yok söylemlerine maruz kalmışsa, çocuğumuz kendine güvensin mottosuyla olumlu ya da olumsuz her fikri onaylanmışsa, kişinin diğer zıt uçtaki yüksek özgüven duygusu beslenmiştir. Böylece kişi olduğundan daha üst bireymiş gibi davranabiliyor. Olaylara ve kişilere karşı objektifliğini kaybedebiliyor. Kural tanımayabiliyor yahut burnunun dikine giderek her zaman bildiği o doğru kararın peşinden gidebiliyor. Yüksek özgüven kişilere zarar veriyor. Dünya çapında yapılan bir takım çalışmalarda yüksek özgüvenin kişilere verdiği zararın ortaya konulduğunu ifade eden Solin Çekin şöyle devam etti. BBC'nin 1700 kişi üzerinde yapmış olduğu bir çalışma var. Bu çalışma sonucunun yayınlandığı Fazla Özgüvenli Olmanın Tehlikeleri adlı makalede erkeklerin %38'i bir kartalı, %23'ü bir kobrayı, %6'sı ise bir ayıyı yenebileceğini belirtiyor. Bunun dışında ise Yeni Zelanda'da yapılan bir başka araştırmada ise katılımcıların %20'si bir uçağı destek almadan yere indirebileceklerini ifade ediyorlar. Aynı katılımcılara bir pilotun uçağı yere indirdiği
3 dakikalık kısa bir video izletiliyor. Ancak video içerisinde pilotun ne yaptığı tam olarak belli olmuyor. Videoyu izleyen pilotlar da video içerisinde uçak kullanmaya dair herhangi bir bilgi olmadığını belirtiyor. Sonuç ise enteresan bir şekilde %20'den %30'a yükseliyor. Bu veriler bizlere artık bir konu hakkında bilgimiz olmadan fikir beyan etmemizden de öte eyleme de geçebilecek riskle özgüven sahibi olunduğunu gösteriyor. Dolayısıyla aşırı özgüven çoğu zaman tehlike algısına dair muhakeme yapılamamasına da sebep olabiliyor. Bir diğer önemli nokta ise aşırı özgüven bir hastalık belirtisi ya da kişilik bozukluğu belirtisi olabileceğidir. Özellikle iki uçlu duygu durum bozukluğunun bir ucu olan mani dönemini de akıllara getirir. Bu dönem kişinin aşırı özgüven içerisinde enerjisinin yüksek, aşırı konuşkan, uyku gereksiniminin az olduğu belirtilerle kendini gösterebilmektedir. Burada psikoterapiler çok önemli bir yer tutmaktadır. Önerildiği gibi aşırı özgüven içerisinde olan bireylerin de tıbbi destek alması mutlaka önerilmektedir.